rezidénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Laletik Metiaut nian, katak oras ne'e daudaun parte iha mate uman kontinua iha preparasaun atu lori mate isin atu sai husi rezidénsia hodi bá misa iha Igreja Balide. I hafoin de misa sei liu ba semitériu Oekusi hodi halot espoza Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Señora Isabel da Costa Ferreira, iha fatin hakmatek ikus nian. I ida-ne'e mak situasaun atuál, maluk sira bele akompaña direta situasaun iha mate uman. Matan dah. Matan para. Last ka di sini, apa? Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira asiste daudaun katak oras ne'e daudaun parte iha mate uman komesa hasai daudaun ai-funan hodi lori ba iha Igreja Balide. Ida-ne'e mak situasaun atuál husi mate uman rezidénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Metiaut, Dili. Hanesan ita-boot sira haree katak ai-funan sei lori husi ita-nia maluk, ita-nia forsa F-FDTL no Polísia Nasionál Timor-Leste. Hanesan ita-boot sira haree katak oras ne'e daudaun Polísia Nasionál Timor-Leste no F-FDTL kontinua, sira komesa iha ona preparasaun hodi lori ai-funan. Di'ak, atu informa ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak preparasaun atuál husi mate uman rezidénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Laletik, Metiaut, Dili. Iha minutu balu tan sei lori mate isin sai husi ninia rezidénsia hodi bá misa iha Igreja Balide iha oras tuku 3, i hafoin sei lori liu ba halot iha fatin ikus semitériu Oekusi. Di'ak, hanesan ita-boot sira haree katak oras ne'e daudaun Forsa Defeza Timor-Leste no Polísia Nasionál Timor-Leste kontinua halo servisu, liuliu hetan servisu hodi kaer ai-funan sira hodi lori ba iha igreja. Oras ne'e daudaun instrusaun preparasaun la'o ona manas iha rezidénsia Metiaut, Dili. Laran fatin di'ak, labele halo monu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál husi rezidénsia Primeiru-Ministru nian iha Laletek, Metiaut, Dili. Katak oras ne'e daudaun preparasaun másimu atu lori espoza Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nia mate-isin, hodi lori sai husi rezidénsia, sei liu ba Igreja Balide, hodi halo misa funerál nian, no sei haloot fatin ikus iha semitériu Bekusi. Di'ak, maluk sira, atualiza nafatin ba ita-boot sira hotu katak espoza Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Señora Isabel da Costa Ferreira, katak iha oras balu tan, iha minutu balu tan, sei husik hela ninia rezidénsia, sei lori liu ba Igreja Balide, hodi halo misa funerál ninian, no sei lori liu ba semitériu Bekusi, hodi halo serimónia funerál, no nu'udar fatin hakmatek, fatin ikus Señora Isabel da Costa Ferreira ninian. Iha ita-boot sira mate, boot haree katak ekipa feminina husi ita-nia Forsa Defeza Timor-Leste no Polísia Nasionál Timor-Leste, oras ne'e daudaun simu hela servisu hodi kaer ai-funan. Ai-funan sira ne'ebé maka aprezenta husi belun, familiares no instituisaun soberania Timor-Leste ninian, no mós korpu diplomátiku sira durante loron hira matebian halo sei rai iha ninia rezidénsia. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak atualiza nafatin ba ita-boot sira katak situasaun atuál iha rezidénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Laletek, Metiaut, Dili. I oras ne'e daudaun ita haree, iha ita hanesan aprezenta ba ita-boot sira haree katak ita-nia Forsa Defeza Timor-Leste no ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste maka hetan servisu hodi kaer ai-funan ne'ebé maka atu lori ba iha igreja no mós liu ba iha semitériu Bekusi. Tuir instrusaun ne'ebé mak iha, ai-funan ne'ebé mak orsida sei distribui ba VIP sira, kaer husi ne'e, ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste no ita-nia Forsa Defeza Timor-Leste. I hanesan ita-boot sira haree katak preparasaun la'o ona manas, katak membrus familiár sira kontinua rabat mai hodi halo preparasaun ba iha lori mate-isin sai husi rezidénsia no liu ba igreja Balide.